Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Hadi selaku tuan rumah, selaku ketua RT, sekaligus ketua kelompok tani, nggak teman ya? Yang kami hormati, Bapak pengurus kelompok tani, anggota kelompok tani, Bapak ketua RW atau wakil dari desa barangkali ada yang menghadiri. Pak RW. Pak RW, saya mau di. Iku lah. Panjang karo Pak, ngapunten Pak ya. Baru tahu dia. Bersyukur sangat ing dalem menika kula saged dugi ten kene griyane Pak Hadi sareng panjenengan sedaya kanthi diparingi badan ingkang sehat ngoten nggih. Kanthi diparingi napa akal ingkang cerdas ngoten nggih. Alhamdulillah sampai hari ini panjenengan sedaya masih saged dadi petani. Nah, niku tandane panjenengan tiang-tiang ingkang purun berolah pikir. Nah, gimana caranya usaha di bidang pertanian itu sangat menghasilkan untuk kebutuhan keluarga panjenengan, termasuk untuk kebutuhan masyarakat Indonesia secara menyeluruh. Tanpa perjuangan panjenengan, mungkin masyarakat Indonesia yang lain akan mengalami kesulitan makan. Betul ya, Bapak sedaya hormati. Nami kula Didik Kurniawan, griya kula ten ngene Sedayu. Semerap nggih Sedayu nggih. Sedayu terus wonten kali, wonten Sedayu Lawas, wonten Sidayu. Nek Sedayu niku Lawas niku tuwut Brondong, Lamongan. Nek kula niki Sidayu tuwut Gresik. Lah nek jenengan niki termasuk Gresik Kidul, kula Gresik Lor. Nggih. Bapak alhamdulillah pekerjaan kula niki sebagai konsultan pertanian. Napa niku konsultan pertanian? Konsultan niku apa, Pak? Hah? Oh gampang Pak, konsultan itu nek di Pak Parno konsultan dikongkon ning ono kesuli. Nah ngoten ta? Gampang to? Konsultan dikongkon ning ono kesuli. Nah, nek ora ono kesulitan berarti kula penganggu. Nah, nek ngoten ta? Nah, kira-kira ono kesulitan apa ora? Loh, teko-teko ngomong kadah. Kadahku apa wae kesulitane? Tikus wong nek. Heh? Angge wowolan. Yuyu. Sundep, nggih, namane. Hah? Potong leher nggih. Namane. Wonten perang nggih. Perang wonten. Oh, nggih. Terus namane. Tikus wonten, manuk wonten manuk. Wonten. Nek wayahe panen? Wonten. Nggih. Sing kathah tikus. Wonten niki mboten napa niki? Sundep niku kaitane kalian keper. Wonten keper mboten? Wonten nggih. Nggih. Bapak sareng sedaya pertanian tanaman pangan nggih termasuk padi, jagung dan sebagainya, termasuk perkebunan, termasuk perikanan, barangkali ada yang punya tambak begitu ya, termasuk peternakan. Jadi wonten sing gadah sapi sebagian nggih. Mata niki sesuai undangan sing diedaraken kita meto judul niki Pak, budidaya tanaman padi dan jagung sehat prima. Nah nggih, sehat ning sehat sing prima. Oh aduh, sehat prima kok cocah Joko ngono, Joko nih umur sekitar 20 sampai 20 ngoten to? Meger-meger awake ngoten to? Mlayune yo buanter, gampangane ngoten nggih. Kongon miku labut yo kuat. Gampangane ngoten nggih. Nah, gak gampang loro, ngoten nggih. Nah, niku namine sehat prima nggih. Kanthi standar operasional nggih, namine teknologi SIP. SIP niku nek maca SIP ngoten nggih. Sampai nek parene saya terus ditakoki koncone, piye panene cah? Jawabane SIP, ngoten nggih. Tapi nek pas gagal panen jawabannya apa? Acur. Acur wina ngoten nggih. Insyaallah niku teknologi yang tepat guna, ramah lingkungan dan berkelanjutan. Pak nggih. Lanjut Pak nggih.
Niki kula kali kanca-kanca petani di berbagai daerah nggih. Sementara ini yang paling sering niku nggih Gresik, Lamongan, Tuban, Jonegoro, Mojokerto. Arang-arang niku luar kota, arang-arang luar pulau. Jadi insya Allah sing paling kula pahami daerah sekitar Gresik dan sekitarnya nggih. Enggak sampai 24 jam sebetulnya. Jadi terjadi pergeseran waktu, ngoten nggih. Gitu? Nah, misalkan biasanya subuh jam piro, ini mundur kuliah, tambah satu awan titik, itu akibat dari perputaran bumi yang terlalu cepat. Bumi wis tuwa, nah gitu. Nah, niki, mungkin masalah lingkungan niku termasuk niko polusi udara yang berlebihan, asap kendaraan, asap pabrik tambah kata mboten. Nah, nek mau nyoba rasanya asap kendaraan, panjenengan mlebet griyane Pak Hadi. Kabeh mlebu uyel-uyelan, bar ngono sepeda motor loro dibelayer-belayer ya apa? Kelagepan gitu. Berusaha ngetokne ndase nang ngene cendela si sambukan ngono to. Nah, niku berarti gas menika berbahaya. Nah, ning mergi tenggene luar, maka asap kendaraan, asap pabrik langsung naik ke langit. Nah, nggih berbahaya, nggih. Gas menika saged beracun, nggih. Nggih. Nah, saged dipun terangaken katanya ten Pak. Menawi gambar sing dhuwur niki Pak nggih. Niki gambar arupi asap kendaraan, asap pabrik sing langsung naik ke langit. Lah nika menyebabkan lapisan ozon bumi nika saged rusak. Lubang-lubang ngoten nggih. Nah, lapisan ozon ingkang lubang menika menyebabkan sinar matahari kalau pas kita di bawah yang lubang itu, maka panasnya terlalu panas. Kenapa? Tidak ada ozon yang nyaring, tidak ada peredamnya, gampangannya begitu. Wah panas cah, ngoten nggih. Lah niku mergi ozonnya sudah tipis atau bahkan sudah lubang. Gitu. Nah sebaliknya, gak ono adem kok saiki cah. Nah niku mbok menawi pas tidak ada matahari malam hari misalkan, gitu. Tetapi pas di atas kita itu ozonnya sudah menipis. Paham Pak ya? Nah, berarti memang bumi kita sudah mulai tua. Dunia sudah semakin tua. Yang gambar bawah ini Pak. Nah ini ya, asap kendaraan, asap pabrik melayang-layang di udara. Pas dhuwure niki wonten mendung Pak. Mendung roto sehingga asap kendaraan, asap pabrik tidak bisa naik ke nanti neresep tenggene mendung ngalor ngidul ngulon ngedan digawa kali mendung sedina rong dina seminggu rong minggu tambah suwe berarti mendungnya tambah nemen polusine tambah pekat nggih mboten. Nah, ngoten niku nek modern rupa bun upas Pak jenenge Pak. Pergi kena tanduran langsung rusak. Nggih, langite puwadang Pak, jinglang sampai biru pojok kono padang biru kabeh, dua cak mendung teko, ndadak udan grojok iku udan tombo. Mergo apa? Iku olehne menguap teko laut. Ya, teko banyu asin laut menguap dadi air tawar atau menguap kan? Air apa namanya ini? Yang cuma air saja, tidak ada garam ya kan menguap ya airnya aja dibawalah oleh angin ke darat diturunkan berupa hujan lebat dan itu jadi ini wong udan tong. Nah, gampangane contoh sing saged ditinggali niki Pak. Nah, nek sampean wonten tanduran sing gede kok pelem ngeten iki, sampeyan ningali. Sering godhonge niku iring-iring ngaten nggih. Nah, niku termasuk napa nepane polusi udara sing suwe tambah kandel kayak bokonge wajan. Otomatis godhong ini tidak bisa berfungsi dengan baik. Kenapa? Karena fotosintesa matahari tidak lancar, gitu. Betul, gitu? Nah, jambu putih, jambu hijau, jambu abang, uleren. Blimbing, iso ngembang, iso uwa, uleren, ya. Nah, piye kok ngene iki? Domane apa menungsane? Gitu. Nah, nggih. Nah, nggih. Lanjut, nggih. Terus polusi dikarenakan limbah rumah tangga maupun limbah pabrik sing dibuang ke sungai dan sebagainya. Pak, lahan pertanian kita ini termasuk sudah rusak parah. Sifat fisiknya nek kemarau nelone ombo blingirin niku landhep ngoten nggih. Nek ana bocah tiba siwel Pak. Koyok pecahan semen. Tapi nek kapan teles sering ambune rada basin nggih. Nah niki sifat fisiknya rusak, sifat kimianya juga rusak, pH tanahnya pun asam. Ini kisaran 3,5 sampai 4,5 itu. Kemudian sifat biologinya juga begitu. Gelek cacing untuk sawah sewa.
Gini apa? Mergo kakean damel apa? Pupuk kimia, racun kimia dan sebagainya. Nggih. Sing sering sampean damel kaya ngeten niki, Pak, niki pun dianggap kaprah. Nggih mboten? Tanduran ra sehat langsung tukone obat, cangking sepet, nyemprot jos, nek akeh kewan sing mati sampean mulih gayane koyo mari menang perang. Ya apa wis beres. Ya ta? Ajur kabeh wisan, wis sip ngoten nggih. Gayane ngoten nggih. Dadi sampean damel insektisida kanggo mateni hama nggih. Damel napa niki fungisida kanggo mateni jamur nggih. Damel bakterisida, sifatnya sida-sida kabeh itu semua sifatnya racun. Macam-macam niki termasuk hama primer. Nek hama primer wonten ngeten niki, akhirnya muncul hama sekunder. Hama sekunder itu pundi? Tikus. Nah, kok iso? Nah, nggih. Nggih, lanjut. Termasuk berdampak pada kesehatan manusia karena sering mengkonsumsi bahan-bahan makan yang mengandung racun. Kathah mboten tiyang sakitin teman-teman niku. Gagal ginjal barang kathah nggih. Sing lara kencing manis, kolesterol, asam urat, sampai gagal ginjal niku kathah nggih. Stroke nggih. Nah, Bapak nggih. Lanjut. Nah, menawi ningali gambar niki, Pak. Nah, niki. Masalah ekosistem dan rantai makanan. Menawi ningali gambar niki, Pak, nek kula ngamati niku wonten ingkang keliru gambar niki, Pak. Niki gambaripun salah, niki pelajaran SD. Eling nggih? Sesuk eling nggih. Nah, mergi sampean ndamel obat-obatan wis gak karu-karuan, nggih lah. Wis saking suwene tur kakean dosisnya. Nah, terus tikus ternyata bukanlah herbivore. Tikus itu bukan pemakan rumput sebetulnya, Pak. Gitu? Nah, tapi penyuka insek atau serangga. Ternyata tikus itu senengane doyanane niku serangga. Senengane doyanane niku serangga, kewan-kewan ngoten niku. Nah, ten gambar niki wonten masalah. Pertama napa? Dikatakan tikus niki sebagai konsumen tingkat pertama, yaitu berarti tikus dianggap makan rumput. Nah, ini salah. Terbelon ya. Nah, nek terpelu, marmut, wedhus, Sapi. nah niku pemakan rumput. Nek tikus ternyata bukan pemakan rumput. Ah, yang benar memang ini tikus kemudian dimakan oleh ular. Ular dimakan oleh burung. Dan akhirnya burung mati dimakan oleh bakteri. Nah, bakteri-bakteri di alam ini sudah jauh berkurang. Nih. Nah, apa yang keliru di sini? Tikus kok mangan rumput, Pak Guru, Bu Guru? Ternyata tidak semua rumput yang dikreketi, yang diserang tikus. Ternyata ada sesuatu dalam tikus. Nah, inilah yang disebut dengan istilahnya inang. Inang itu berarti adanya binatang-binatang tertentu, entah itu semut, entah itu keper, tahu keper ya? Pokoknya kewan-kewan ini mau, ibu-iburan ini mau, senengane ngendok no sekitare suket-suket niki wae. Termasuk nang ngene sekitare pari. Nggih. Akhirnya ngendok netes dadi uler. Lah ngoten lah. Nah, mari ngono dadi uler mangan gede-gede dadi kepom. Nah, niki nggih. Ini yang sebetulnya kemudian membuat tikus suka makan. Nah, niki Pak. Serangan hama tikus kenapa kok berlebihan? Ngoten nggih? Kadang sungi tok entek endep ngoten nggih. Nah, mari kita pelajari. Akibat mengakibatkan produktivitas menurun hingga gagal panen. Pertanyaannya, Pak, tikus itu makhluk hidup pasti butuh mangan. Bener bener? Pasti dong? Oke, dilanjut. Kebanyakan waktu tikus makan adalah pagi, siang atau malam, Mbak? Malam toh? Oke. Malam toh? Mangan loh ya. Nah, terus apakah tanaman dimakan tikus sampai habis atau hanya dipotong-potong saja? Potong. Berarti kan bener ndak makan rumput ya? Betul ya? Mau dipotong tok. Terus petangnya isi apa? Ya baik itu, Pak. Jentik-jentik serangga itu. Nah, betul Bapak. Apa sebenarnya yang dicari dan dimakan tikus dalam sawah? Buktinya seringkali jika tidak lebih dulu dimakan tikus, tanaman seringkali terkena sundep atau beluk. Tapi ini di tikus gak kena sundep atau sundep beluk emek titik. Mergo apa? Sing gare sundep beluk mau kan uler. Ulere apa? Ulere keper. Gini apa nggih? Nah, berhubung endokane
ulere keper karo pompong yang mesti dipangan tikus, ya tanduran sampean gak kena sundep, gak kena beluk. Paham men? Mergo didisi tikus, berterima kasihlah. Tikus, matur nuwun tanduranku konten. Paham ya Pak ya? Artinya tanaman padi sampean kena imbas kegiatan tikus cari makan. Wis, paham, sadar? Cocok mboten? Cocok. Perlu nggak sih ngomong anu Pak, gaib Pak, koyo ono sing ngirim Pak, iku omo Pak. Wis gak perlu, intinya mek mangan. Mergi napa Pak? Tikus itu dalam waktu cuman 1 hari 1 malam bisa pindah tempat dalam jarak sampai 10 km lebih. Kalau apa? Cingur kok congor. Cingurnya mencium aroma makanan. Aroma apa? Aroma berbagai hama yang nempel untuk tanduran sampean. Mari kita simak lebih lanjut. Nah, Pak, ini serangan hama penggerek batang. Macemnya ono petang macem Pak. Ono sing kuning penggerek batang itu keper lho Pak, nggih. Tapi ono patang macem Pak. Ono sing kuning gede. Ono sing putih bergaris-garis ini nggih, ultere garis-garis ngeten iki. Biasanya ono jambung ini. Nggih. Ono sing ungu, nggih. Nak tebu senengane, ya. Ono sing putih cilik nak ngene pari biasanya. Jenenge keper. Gitu. Nah, gini iki lho Pak, lakone. Kewan iki rada ewo punahe timbangane liya-liyane wis punah niki rada angel punahe. Kene apa? Niki Pak penyebabe. Dek niki nek ndoke niki ana lindungane kaya gludru. Sehingga disemprot ora tembus. Paham ya? Ndoke tetep sampai netes niki Pak. Nah, fase netes itu sekitar 6 sampai 7 hari. Mari ngendok netes iki wau. Mari ngoten dadi uler niku sampai sekitar 23 bahkan 35 dina dadi uler. Mulai uler cuwilik seru. Coba bayangno kepriye sakmono, ndoke sakmono, ulere sak piro kan cuwilik to. Tapi ulere keper iku Pak duwe benang laba-laba. Duwe benang kena gawe molor bandul nek kena angin. Paham ya? Termasuk jenisnya sing gede, sing biasa jenis warnane sing putih bergaris mau biasanya nak jambu. Enak-enak ngadeg sewu jambu kuping sampai ulere ngeri mergo bulune arang-arang. Eling sampean. Iku termasuk jenis ngengat, Pak. Dulure keper. Paham ya? Nah, lanjut. Make dadi kepompong 6 sampai 23 hari, ya. Akhirnya kepompong netes dadi ngengat muda atau keper sik enom. Keper sik enom akhirnya pacaran kawin maneh, Pak. Ganti nunake, Pak. Ganti nggo mudin Pak langsung, Pak. Gitu. Akhirnya ngendok maneh, ngendoknya disemprot ya gak tembus, berhasil netes, lalu begitu Pak. Jadi di alam pertanian sama ini sering ngokong itu adalah jenisnya keper. Leres napa mboten Pak? Nah itu sing garai mari ngono sundep karo beluk. Beluk niku napa? Nek sundep ya sundep ngeten iki. Nah, mung gara-gara ngono kuwi sampean kowe bingung nggih, di plastik ya disetrum, ya dipedil, ya diracun, ya digrobyoki, sampai ono sing ditulis ini Pak, tikus dilarang masuk lho ya. Padahal tikus gak iso maca ya apa sih? Iki sing gampang ngomong. Gitu. Nah, pun nggih, jelas Pak nggih. Berarti intinya ya apa carane ngatasi tikus kecuali ada cara yang nanti kita bahas nggih. Nah Bapak kita bahas soal pupuk dan pemupukan. Tanduran mesti kena apa kok dipupuk lah ngoten nah. Nggih. Ate pupuke petani kadang sering senengane boros nek ana. Saiki ngasakno boros, ana medhiti dincrat-encrit. Yang pertama inggih menika butuh udara lan butuh air. Nggih. Terus juga butuh unsur hara makro NPK, butuh unsur mikro kalsium, magnesium lan sulfur. Kemudian butuh unsur hara mikro. Nah, ini sing sampean iso menuhi niku namung sing dhuwur niki, Pak. NPK tok. Teko urea karo pon sekange lah. Nah, permasalahannya terus sing liyane niki kalsium, magnesium, sulfur. Sulfur sik ana teng ngene pon ska wonten nggih. Nah, niki unsur mikro niki, Pak. Fe, Cl, Mn, Cu, Zn, boron dan molibdem tidak pernah sampean kasih. Ini baru unsur yang wajib, Pak. Nah, ini sing plus. Unsur wajib ae gak penuh. Makanya panen sampean terbatas. Gitu. Pertanyaan kula rata-rata mriki apa istilahnya mriki niki tolong kula dibantu nggih.
bumi 100 atau cengkal 100 itu pirang ewu? 1000 pas. Sak hektar 10.000. 10.000. Betul nggih? Gampang hitungane melok desi are. Nek melok ru niku biasanya cengkal 100 1.400, ngoten nggih? Nah niku daerah tertentu ngoten hitungane. Nah, Pak, cengkal 100 niku biasanya asal pinten? Rusak, Pak. Hah? Tanya. Akhir-akhir iki 10 sampai 12 peratus. Nanti dipingno 10 sak hektar berarti 120 paling akeh. Nek bobotnya 50 berarti piro? Ton. Bisa 60, bisa 55, Pak. 55. Pokoknya 50 ke atas, Pak. Oh, bobotnya. Iya. Berarti sak hektar mau lebih rata-rata. Sekitar 7 tonan. 7 ton ono? 6 ton 7 ton? 6 ton. Wis sepakat ya? 6 ton ya? Rati gelem ndak? Hah? Ono sarate. Nek sampean carane pancet-pancet ae, bahane yo kaiku wae. Ya gak kira berubah. Kepingin berubah kudu ngrubah tata lan cara termasuk Carane, Pak. bahan-bahane. Iya. Mangkakno kula ngriki-niki mbeto informasi niku. Kira-kira ngantuk ora Pak Kali? Mboten, Pak. Sak ngantuk-ngantuk sampean ken kula mulih sik abot. Segayu. Tapi gampang, Pak. Kula nek ngantuk niku mboten repot-repot. Mandek nek ngarepe polsek utawa nek ngene kok napa? Apa nek Koramil utawa Kodim utawa pom bensin ngono ae. Permisi, Pak. Ikut istirahat ngantuk tambah dijogo, Pak. Matur nuwun. Kadang-kadang bisa ngopi lho, gitu. Belum bisa tidur, Pak. Belum, Pak. Saya kata obat keluket. Sekalian kopi, Pak, sini, Pak, sama saya. Jadi niku sering, Pak. Dugi Bojonegoro nggih ngoten. Jadi kata sing kenal kula niku saleh apa tuwuk ten dalan ngetri mawon, ten lapangan kepotok kanca-kanca. Nggih seneng merga niki bina petani niku sakjane nggih tugase Koramil, Pak. Wonten istilahnya apa ya? Sebet, mawon. Nah, sing penting niki, Pak. Pak. Pupuk niku wonten pupuk subsidi, wonten pupuk non subsidi. Ning ujung-ujunge kandungane namung NPK. Permasalahanipun sampean pun numbas pupuk subsidi sak mangke niki ternyata nun sewu ya, nun sewu. Kenyataannya seringkali harganya di luar subsidi, betul ya? Betul. Contoh kula tenggene Kali Tengah kula wingi niku Pak Lurahe petani teng warung-warung kula takoki. Uria iki sik ono ta niki? Ono, Pak. Sing penting nek duwite. Lah piro? 285. Iku subsidi lah. Subsidi kanggo sapa? Kanggo jerat. Memang kenyataan seperti itu, betul ya? Nah, mari kita simak. Adanya pupuk Ponska Plus, tahu ya? Tahu, Pak. Itu kemarin harganya 325.000. Selawe kilo. Ya, Berarti sak kintale 1.300.000. Nek sampean butuh 5 kintal, 6.500.000 kanggo sak hektar. Kuat mboten? Pak. Loh, sedih Pak niki sekedhi Pak niki, Pak. Sekedhi niki. Lagi Mas wong wis Oh, iya, sing kami betul. Wong sing kami yo pikir ketandurane. Sakniki wonten malih pupuk sing rada istimewa. Biasanya didamel kali petani melon, petani lombok, nggih. Namine NPK Mutiara. Mutiara Mila. Niku 50 kilo regane rumiyin niku gak sampai 500. Sakniki 850. Iki mudah apa ganti rego? Kurang ajar yang di pabrik ya. Nggih mboten. Sagurunge pupuk langka iki regane gak sampai 500. Lha saiki 850. Iki niate apa yo? Pabrik-pabrik ya. Nah, berarti sak kintali 1.700.000-an berarti butuh sak hektar 5 kintal. Wis piro iki? 8,5 juta. Wis gak nutut. Nggih mboten? Nah. Lanjut. Ono kabar mana, Pak? Ya diwaca bareng-bareng ae. Dunia terus berkembang dan berubah, betul? Buktine, biyen iku gak ono telepon, gak ono apa ya ono telepon kabel, gitu. Mari telepon kabel mulai gak kanggo ono HP cilik iku jadul iku. HP jadul saiki gak kanggo ono Android, ya. Mari berapa G, mari ono 4G sampai saiki 5G. Gitu? Nah, pun, ya. Setuju mboten? Nah, pun. Informasi di bidang pertanian juga akan ada perubahan.
Menurut informasi dari FAO ini di bawahnya PBB, Pak. Food and Agriculture organisasi di bawah PBB, ya. Pada tahun 2025 mendatang, semua pupuk kimia di seluruh dunia, pabrik pupuk kimia rencananya mudah-mudahan jangan. Tapi kalau asal bocoran, nanti sudah nggak boleh produksi lagi. Nggak cuma di Indonesia, di seluruh dunia. Ya harus alih produksi, Pak. Harus alih produk. Itu saya melihat gelagatnya ini bener. Kenapa? Buktinya sampai hari ini pabrik pupuk terbesar di Gresik, saya tidak menyebutkan namanya, mesin-mesinnya rusak pun tidak diperbaiki, pabrik-pabriknya rusak pun tidak diperbarui. Bener nggak? Ada nggak yang pernah ke sana? Diperbarui nggak? Udah, sudah bakal tahu ini. Paham ya? Ya. Nah, oke, lanjut. Pertimbangan hukum para pakar ilmu pertanian mengatakan bahwa semakin banyak jenis nutrisi unsur hara yang diberikan kepada tanaman, maka akan semakin meningkat produktivitasnya. Permasalahannya sampean wingi-wingi mek mupuk NPK tok. Bener apa? Gitu? Nah, kekurangan gizi tanduran sampean iki. Yo iso akeh, godhongi yo iso akeh, anak iso akeh, ning wohe kok mek titik. Betul mboten? Nah, tapi kalau sampai mulai memahami bahwa nutrisi tanaman itu butuh banyak sekali macamnya, jangan heran nanti panen sampai meningkatnya banyak sekali. Jangan terbatasi nasib sampean oleh keberadaan pupuk bersubsidi saja. Sesungguhnya di luar itu banyak sekali pakar-pakar ilmu pertanian, ahli-ahli pertanian yang asli orang Indonesia, tapi malah dikontrak oleh perusahaan luar negeri. Paham sampean? Indonesia kamu pinter, Pak, sebetulnya, Pak. Karena kebijakan pemerintah tidak selalu menggunakan para pakar itu, ya mereka lebih senang dipakai oleh perusahaan-perusahaan perkebunan, ya toh, di dalam maupun di luar negeri. Nah, kanggo masyarakat luas wis cukup sak ngono ae panene. Padahal sing liya sing dibina karo pakar-pakar niku pun saged, Pak, 15 ton 16 ton sak hektar iso. Saged, Pak. Kok sampean ra iso? Mergo sing dienggo bahane mek iku tok, ngoten nggih? Nggih. Nah, lanjut. Niki masalah tentang hubunganipun pH utawi keasaman tanah. Nah, tadi ngeten, Pak. pH. Nah, sampean niki petani wis berapa tahun, Pak? Halo, Pak. Sampean dadi wong tani pirang tahun? Cilik, Pak. Tahun hampir 70 tahun. Umur diko piro? Pak. Oh, dadi melok bayi. Ket bayi, Pak, procet ya. Procet langsung, oh lahir nak tang sawah deh. Pak, nggih pertanyaane, akeh wong sing tani berpuluh-puluh tahun, tetapi ora tahu ngerti apa sing jenenge pH tanah. Nek pH ngerti. pH. Tapi nek pH kok ora. Padahal itu menentukan kesuburan tanah. Oke, sip. Nggih. Nah, pH niku Pak derajat keasaman niki, Pak nggih. Derajat keasamanipun tanah. Kula dudukno sampean tabel niki, Pak. Nek tabel niki, nek abang niki berarti pupuk ra fungsi. Nek putih fungsi mau titik, nek biru fungsi akeh. Sing paling apik angkane niki, Pak. Karena semua unsur berfungsi. Nah, masalahnya ternyata seringkali pH tanah kita asam. Rata-rata pH tanah asam itu 4. Masuk untuk gini gitu, Pak. Akeh pupuk sing nggak berfungsi, akeh sing terbuang. Bahkan setelah dipupukkan dalam beberapa hari sudah menguap. Ketok mboten? Mari dimes ketoke seger oleh sekitar 10 dino mulai. Kuning, Pak. Kenapa? Karena pupuk tersebut menguap, tidak bisa mau lama tinggal di dalam tanah kita. Tanah sampean sangat asam. Yang paling apik kanggo pertanian pH tanah itu adalah 6,5 sampai dengan 7. Syukur bisa 7, dikit. 7,5. Kenapa? Lebih tahan karena embun hujan asam. Sehingga perlu pH tanah dinaikkan dikit. Kan begitu. Dengan begitu pupuk akan bekerja lebih baik. pH, Pak, derajat keasaman. Derajat keasaman pun tanah sampean. Nah, lanjut.
Sing cocok kanggo pari piro, Pak? Nah niki. Kanggo pari jagung niki. Kanggo pari sing cocok niki, Pak, antara 5 sampai 6,5. Kanggo jagung sing cocok niki, Pak, nggih. Sekitar 5,5 sampai dengan 7. Nah, alatnya ngukur ono, kalau nggak ada alatnya niku. Sampai mesti ini kudu nggak ada ngoten niku nek petani. Seharusnya kelompok tani tingkat desa Pun nggak ada, minimal Pak. harus punya. Pun Punya ya? ada, nggih. Alhamdulillah. Kalau sudah punya harus dipakai mengukur bertahap. Nggih. Dalam 1 tahun itu beberapa kali pengukuran untuk mengetahui rata-rata pH tanah di sini. Sehingga tahu tindakannya apa. Tidak sekedar mupuk gitu loh, Pak. Nggih. Apalagi pupuk semakin hari semakin mahal, diamper ae. Wow. Gitu. Lanjut ya. Oke. Lanjut, Bun. Nah, Bapak. Intine masalah utama petani ya apa sih? Nah, nggih. Niki, Pak. Pertama, subsidi pupuk atau pupuk subsidi semakin langka. Betul nggih? Nggih. Harga pupuk dan pestisida naik sangat tinggi. Betul nggih? Nggih. Nah, anak muda tidak mau bertani, benar enggak? Nggih. Benar. Betul, Pak. Masih ngomong di mau. Warung kopi, Pak. Lanjut. Tenaga kerja sulit dan ongkosnya mahal, betul? Betul, Pak. Banyak serangan organisme pengganggu tanaman termasuk penyakit tanaman termasuk tikus dan burung tadi otomatis ya. Terus lahan sudah tidak subur. Oke. Hasil panen kurang baik ya. Untung sedikit. Nah, berarti ini kurang, bener? Berarti piro sih? Coba dihitung. Sampai nek panene sing sak hektar, sing sak hektar mau panene rata-rata 6 ton nggih. Nek dihitung bandane total kecul kawit tuku bibit sampai meroses pengolahan tanah, tandur, mupuk, ngobat bla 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 sampai panen ngusung tutu omah kira-kira bandane ngono kira-kira nek panen 6 ton Pok. Pok, Pak. Hah? Pok. Pok, Pak. Nek panene 6 ton Iya, pok. kok temen Nggih. mosok gak mandi iki dia Iya, Nduk. Ya uman, Pak, sak jamu lho lek panen yo kaya gantetek kok. Wong dipekno dhuwit njaba. Pun enten mawon pun niki kaitannya kali sing kula bahas wae peningkatan produksi ya. Oke. Semisal mawon kita ngomong semisal diirit-irit panen 6 ton mau misalkan bandane total iku misalkan 4 ton. Berarti sik ono badi 2 ton. 2 ton. Niku nek panen 6 ton. terus kira-kira sampeyan kok kepengin panene meningkat ta? Oke. Kula makin jelasaken intine ngeten. Nyambung hubunganipun kali panen niku. Ya apa carane panene iso meningkat? Nanti kita bahas. Masuk akal ndak? Cuma kalau hitung-hitung sih. Nek panen 6 ton bandane misalkan 4 ton, berarti mek 2 ton dipangan 4 wulan entek, gak aman. Nandur maneh gak ono bondo. Jadi Pak Adi ngeluk utangan maneh. Lanjut nggih. Pertanyaan gue, nek panen sampean iso 10 ton, ning bandane tetep 4 ton. Berarti badine piro? 6 ton. Badine 6 ton. Padha karo nggarap 3 hektar. Bener mboten? Padahal bandane lahane muk sak. Setuju mboten? Setuju. Seneng mboten? Seneng. Hah? Panene iso 10 ton. Aku gak ngomong sing luwih teko iku. KPM kok. Nggih, biar nanti dibuktikan aja. Minimal bisa carane opo iso 10 ton sehingga batine iso 6 ton. Kula mau khawatir situ. Gara-gara wingi bathi mek 2 ton bojo situ. Aku kurang lanjut iku dhisik. Aku ndang bathine 6 ton boleh bojone itu. Mboten niku guyon nggih. Cek semangat. Memang mulane kudu ngono cek semangat. Nggih. Lah, Bapak nggih. Dados niku carane yo napa? Nanti itu tujuan bahasan kita. Pertama, bibitnya kudu apik, unggul. Ketersediaan bahan organik di dalam tanah. Bahan organik itu jeraminya dan sebagainya. Jangan dibakar, jangan dibuang, jangan dijual. Balikno diolah waktu olah tanah. Nah, kemudian sinar matahari cukup pasti. Teknologi mikroba ini Pak yang belum pernah sampai terapkan. pH tanah ideal ini tidak pernah diperhatikan. Salinitas kadar garam harus cukup, tidak boleh terlalu asin. Ketersediaan air lah ini mesti ya.
kelembapan udara, pupuk NPK berimbang ya, hara sekunder, hara mikro dan ZPT nggih. Jarak tanam ideal, pengendalian hama penyakit tanaman nggih, pengendalian gulma dan panen dan pasca panen. Ini diperhatikan faktor-faktor penting ini. Nah, juga yang paling penting lagi adalah sampean harus mengerti kapan seharusnya mupuk. Pertanyaan kula, sampean mupuk biasanya umur piro? 1 bulan, Pak. 40 hari kadang. Mupuk pertama umur piro? 1 bulan, Pak. 40 hari, 30 hari biasanya. Iki tandur gejik. Cik, Pak. Tandur, Pak. 1 bulan, Pak. 1 bulan dulu, Pak. Sik. Nek tandur gejik, mupuk iku mek tanduran ketika usia pertumbuhan. Gitu? Nah, padahal nek ditinggalin iki tanduran itu ono fase pertumbuhan, atau fase persiapan bunga dan akhirnya berbunga, menghasilkan bunga dan hasil. Kalau pada manusia sejak bayi, anak kecil, remaja, dewasa, seret, akhirnya tua, dan ada masa di mana manusia khususnya yang wanita itu hamil. Akhirnya melahirkan, punya bayi kan gitu. Nah, hubungannya pari kali ini. Fase pertumbuhan dan produksi pada tanaman padi. Teko bibit seret, fase vegetatif sampai pupuk tadi. Ono sing saluran cara 20 dino ya. Nek tandur wine sampean mulai umur 5 dino 7 dino ya. Oke. Kabeh pupuk sampean mon usia vegetatif iki. Oke. Pertanyaane, apakah beda antara manusia dengan padi? Butuh mangan enggak ketika dia hamil? Butuh mangan enggak ketika dia melahirkan? Justru sangat butuh-butuhnya. Lah sampean mupuke nek iki tok vegetatif tok. Padahal pupuk kimia sampean nemu jenenge sepakat mau 10 dino mulai menguap. Ayo. Berarti jangan heran kalau tanaman padi sampean iki yang bisa bunting, bisa hamil dan bisa jebul keluar malai rata-rata sak rumpun iku mek separuh. Bener mboten? Rata-rata. Ono sing 10 titik, misalkan anake 20, sing jebul mek 10, kadang mek 7, kadang 11. Pokoknya rata-rata 10. Sehingga panen sampean rata-rata mau 6 tahun. Pertanyaanku loh. Nek dengan SOP teknologi SIP niki mangke, sampean wajib maringi nutrisi sampai siap panen. Kan kepengine panene mudah akeh. Gak gelem berubah coro, jangan ngipi. Paham nggih? Nah, cuman pupuke beda. Nek waktu vegetatif mungkin sampean banyak unsur NPK, termasuk urea, ZA, Fonscan iku. Tapi nek unsur waktu mulai persiapan bunting ke atas sampai ngisi malah ini niki unsure unsur liya mboten iku. Paham nggih? Nah, nggih. Terus ketok bar-baran niku pepleh apa pepleh? Pepleh. Entek tenagane ya. Nah, obah wae kadang ra iso. Nggih lho. Saking nemeni terkuras tenagane gitu. Nah, sama dengan tanaman padi yang baru saja jebul itu. Tanaman padi yang baru saja jebul keluar malai pepleh, Pak. Itu klorofil di dalam daunnya, zat hijau daunnya, klorofilnya itu habis. Terus kalau klorofilnya habis, bagaimana dia bisa mengisi malai? Prei gak ngisi, wis jebul tapi gak diisi-isi. Aku kadang ningali tanaman petani sing ngoten niku seminggu kula liwat, wis jebul, Pak, tapi durung kaisi. 2 minggu liwat panen durung kaisi. Oke. Mulai minggu ketiga mulai ana sing ngisi. Ya toh? Manuk ya akeh juga, gitu. Mari ngono. Pucuk es kuning minggu ketiga gitu ya, keempat. Pucuk es kuning gagange sik kok. Nah, kan gitu. Nggih. Sini banyak gitu enggak? Iya, Pak. Nah, nek tanaman sampean kekurangan nutrisi nggih ngoten, tapi nek sampean saged ngerteni, justru wayahe mari babaran meteng sampai ambiak niku wau sampai melahirkan cemer niku wau, justru disitulah tanaman ini membutuhkan nutrisi sangat tinggi. Tujuannya apa? Supaya malah ini cepet isi kabeh. Paham sampean? Wis tadi diupayakan anak iso meteng kabeh. Sing asale meteng mek 10 dadi 20. Wis, oke 20 meteng kabeh. 20 jebul kabeh. Wih, tambah butuh akeh nutrisi to. Paham sampean? Nah, pun mari ngoten pas ngisi ya butuh nutrisi. Iki ndak usah men pupuk kene tok, vegetatif tok. Maka jangan heran kalau malainya itu isine suwe, gabayo cilik-cilik, pucuk wis kuning gagange sik kopong kabeh.
Njogo manuk sampai saulan suarane entek. Sembarang plastik tumbul-umbulno gak karuan, entek kabeh plastik nang omah. Mbok kresek mbok apa kok resik omah. Gitu. Nah, itu nek petani sing wingi sampean wingi-wingi gara-gara saiki. Setelah hari ini sampean tahu, sampean mikir pertanyaan kula, nek iso 10 ton, iso 12 ton, milih 6 ton mboten? Lak milih sing akeh. Berarti sembarang niku ana ilmune, ana carane. Ton. Dengan cara yang baru, sak hektar berpeluang bisa badi 6 ton. Diperjuangno mboten? Pernah mengatakan bahwa termasuk tanda kiamat itu jika petani tidak mau bertani lagi karena untungnya kurang. Sekarang terjadi. Cocok nang kiamat. Gitu. Nah, gimana solusinya? Insya Allah kita bersama-sama akan menjadi pejuang bagaimana cara menjadi yang petani yang panennya meningkat. Supaya apa? Supaya jangan kiamat dulu. Si kagian dosa, si utangi riba, si akeh mau. Gitu, betul. Nah, okay. Nah, gimana caranya? Nanti, Pak. Kesulitan atau kelemahan yang tadi disebutkan itu, ya toh, dirubah dijadikan kekuatan atau peluang. Kok iso? Kok iso piye, Pak? Nanti kita bahas. Ya. Kebutuhan atau pengeluaran dijadikan sumber penghasilan atau income. Sampai selama ini belanja pupuk terus kan? Panennya jadi pupuk terus kan? Kenapa diterus nol? Leren. Maksudnya dulu leren tani nih Pak, leren corone. Kanti kepiye? Jadilah petani yang SIP ini Pak. Ya, petani SIP ini petani yang berhasil. Ya, petani harus pintar dan sadis. Lu sadis apa Pak? Sadar bisnis. Nah, harus diwacak sih. Akalan ini. Yaitu pindah tata cara dan sadar bisnis. Berubah carane. Ini sampai gak belum hijrah. Pancet ae. Yo pancet ae asile. Sing sedih lak ngene ya. Tani tambah dino tambah tua. Gitu. Anake gak gelem ngewangi. Mari ngono panene ya pas-pasan ngono iku, ape tandur ngelek utangan maneh. Mari ngono. Sik durung tutuk, durung mari sik. Iku engko nek diwarisno wis didol anake. Sik. Utange tambah dino gak mari tambah-tambahan terus tambah akeh. Utange utang bunga-bungaan bisa napa iki? Anak-anakan bisa ya. Riba kan? Riba dosa lho ya. Mari ngono guru lunas kedisian mati. Ya apa ngono ayo. Ayo piye ngono ngene. Guru lunas kedisian mah. Anak Pak nyauri Pak. Lah anak sing nyauri didol apa sawah ini? Tinggal di sawah didol. Wis, yo. Gitu. Nah, tapi sing apik syukur-syukur gak iso gak atiku. Nah, mergo panene